ukhonze yena yedwa. Abo Daniel yaphinda ezaba sizaxhanselwa kumnandi xa shine ngoDaniel kodwa sabavuma uqubutha bona. Sabavuma kwa ukutya kumkani njengoba abazalwane babe besitya emigidini into zamadimoni. Ngoba into babile amadini eziwenzayo inhlanga aziwenzeli uThixo, ziwenzela idimoni. Zonke izibhokhwe ezixhelwayo, ezinkomo ezixhelwayo, zonke ezo zinto ezo zingamadini azenzelwa uThixo, zenzelwa amadimoni. Itsho eBhayibhile ilizwi likaThixo uThixo, kutsho uThixo. Uthi amadini eziwenzayo inhlanga aziwenzeli uThixo, ziwenzela idemoni. USathana wafake ukuthi abantu bakuthi basizondane nathi bephikisa izwi likaThixo. Bathi thina sithi abazali bethu, otatomkhulu bethu abafayo ngamadimoni. Yabona uSathana indlela athwista ngalizwi ukuze abantu bakhohlakale ngakumbi, bamcaphukele uThixo, bangalifuni izwi likaThixo, balikhohlakalise izwi likaThixo. But sithi abazali bethu ngamadimoni. Singakhange siyithethe loo nto, siyithetha kanye ngale ndlela siyithetha ngayo, sithi amadini eziwenzayo inhlanga ziwenzela idimoni. Sisithetha loo nto, sikhange siyifake, siyikhuphe ngemilomo yesithi abantu abakhulu ngamadimoni. Ndiyayiphinda azange nangemini enye ilizwi likaThixo lathi akhokho bethu ngamadimoni tu. Nangoku ndisatsho abantu abafileyo bafile abazinto. Ncwadi eNtshumayeli eyasixalela ithi abazinto abanasabelo ezintweni zonke ezenzekayo phantsi kwelanga. Ithi incwadi yeNtshumayeli chapter 5 chapter 9 verse 5 iyasixelela ithi ngokuba abadla ubomi bayazi kuba baya kufa, ke bona abafileyo abazi lutho, abasebi namvuzo ngokuba balityelwe, abasakhunjulwa nganto, seluphelelwa kade uthando lwabo nentiyo yabo nekhwele labo. Ndiyayiphinda xa isehla ithi abasenasabelo naphakade ezintweni zonke ezenzekayo phantsi kwelanga, kutsho uThixo. Kutsho uThixo. Ndiyaphinda kekho mnazana ivesi athi thina sifumene le ndawo ethi masiqubuthe abantu abafileyo. Nali thini ilizwi esithetha ngalo bhaliwe. Yonke lingabhalwanga yenziwa ngabantu abaninzi, isuka kuSathane. Kuba ndiyinkosi kuphi nako ukoyika kwawo. Uyamoyikana uThixo xa uza kwenza izinto athi mazingenziwa. Hayi nje khakhe wena ngokwakho ukuzibuze ke ngoku ngaba kuphi ukoyika uThixo kuwe xa uzawuthi wena uThixo sithi left wena uthi right. Athi uThixo sithi right uthi wena uthi left. Athi uThixo sithi no uthi wena yes. Phikisana naye. Kuphi? Kuba lo Thixo umkhonzayo umnqulayo uthi wena ukhonza yena. nguThixo wakho lo wena uthi uvuka kusasa uthandaze kuye. Utsho lo sithi uba ndiyinkosi kuphi na ukoyika kwam, uba ndinguyihlo kuphi na ukubekwa kwam. Phinde iBhayibhile ithi nina ningaboyihlo uSathane ngoba nithanda ukwenza okanye nenza ukuthanda kwakhe. Bakuncwadi kaYohane. Ndifuna ezesifutha zonke ukuthi abantu abangayenzi intando kaThixo benze intando kaSathane. Baba benze intando kaSathane bakhonza uSathane ngaba kaSathane. Baphila impilo yobuxoki, uyise amaxoki nguSathane. Uyise wamaxoki okanye ubuxoki nguSathane. Yohane chapter 8 saqala pha ku-43. Mama ndiqala pha ku-42. Ndifuna abantu bayive kakuhle. Uthetha ngoYesu, nguYesu ke ngoku uthetha le nto. Uthetha kubantu ababephikisa izwi
ekaThixo. Abantu abafana nale generation esiphila kuyo namhlanje bengafuni ukuva into ethethwa yiNkosi uYesu Kristu, bengamfuni uYesu, besithi babambelele kuThixo bona. Yile yenzekayo namhlanje. Abantu babheke esicaweni basithi babambelele kuThixo bona. uYesu uzolahla abantu, uYesu uzolahlekisa abantu. UYesu yena sithetha enye into ephezulu lakhe, apha ezweni lakhe, futhi ezulwini kuzokungenwa ngeNkosi uYesu. Qwaba akho tata omkhulu makhulu abamenzela inkobe, akho gqirha qhele noba ngathi babeyi-50 abaxhole kuwe namagqirha kuwe kwenza iintlombe kunyanga wonke kusenza intlombe. Akuyiwe ezulwini ngeentlombe, akuyiwe ezulwini ngezinyanya, kuyiwe ezulwini ngeNkosi uYesu Kristu, akuyiwe ezulwini ngomasango noRhadebe noLerhanyana noMaria, kuyiwa ngeNkosi, ngokuzinikela kwinkosi, ukuzinikela kwinkosi. Wathi kuwo uYesu, jonga mandive apha, azathi kuye thina asiyomigqakwe, owethu uba umnye nguThixo, kutsho abantu, ndiyaphinda, abantu abangamkhathalelanga uThixo. Ndiyayithanda ngale vesi phezulu ithi inyaniso iya kunenza nikhululeke. Inyaniso iya kunenza nikhululeke. Ithi ukuba nithena nazingisa ukuhlala nisenza oko ndinifundisileyo, niya kuba ngabafundi bam benene. Mandiyeke, niya kuyiqonda ke inyaniso. Inyaniso iya kunenza nikhululeke. Ndifuna uza kule ndawo yabantu abangamfuniyo uYesu besithi bafuna uThixo, uYesu Kristu enguThixo yena. 42 chapter 8 Yohane, wathi kuwo uYesu, ukuba uThixo ebenguyihlo ngenene ngenindithanda, kuba ndilapha nje ndivela kuThixo, kutsho uYesu. Kaloku andizizelanga ngegunya lam, ndithunywe nguye. uYesu uthunywe nguThixo. uYesu ngunyana kaThixo. Yesu ngunyana kaThixo. uYesu nguThixo. Uthi andizizelanga ngelam igunya, ndithunywe nguThixo. Lo Yesu ulahlela ngapha kuthi thina siphakamisiswa ngamarasta nabanye abantu aba babheke esicaweni. Le mfundiso ndingatsho nje abantu xa besithi bona ngabakaThixo bakaYesu, ngathi bakulaa nkolo yamarasta, Rastafarianism, yonke laa nto le nentakatho yamarasta, yothwista izibhalo betshaye intsango yokuthi hayi uYesu thina sikhonza uThixo. Bonke abantu abangamfuni uYesu bakwi-Rastafarianism, bangamarasta. Hayi, mandibe nibeke phandle, bahamba ngento enye, idoctrine yabo inye, le yolahlekiso ethi akho Thixo, akho Yesu. uYesu ngumntu nje wayekhona, umshumayeli nje, umprofethi nje wayekhona, umntu nje wayeziphilela nje, yonke into wafa wavuka wathini, ayikho. Ngabo bantu, ngabantu bonke abafana namarasta, bonke abantu abaphila isizwe likaThixo besithi bona bakhonza uThixo, futhi imithetho bayinikwa nguThixo uYesu Kristu wafika walahla indlela abaphila ngayo, wabasusa kwindlela bephila ngayo. Bayikoti verses phakathi kwincwadi kaMateyu chapter 5 verse 17, wrong, beyinikwa nguSathana leyo verse. Sayifunda la verse phakathi kaMateyu, le yalahlekisa abantu abaninzi bangamfuni uYesu. Ndifuna uza kule ndawo ithi abantu abangayenzi intando kaThixo ngabakaSathana. Abantu abangayenzi intando kaThixo ngabakaSathana, benza ukuthanda kaSathana, bahlonela uSathana. Ithi kutheni ningayiqondi nje intetho yam, kutsho uYesu? Kungenxa yokuba ningakwazi ukulibamba ilizwi lam. Verse 44 uthi kutheni ningayiqondi intetho yam? Nina ningaboyihlo umtyholi. Azibambele nawe. Nina bonke abantu abangayiviyo intetho kaKristu elapha ezweni, bonke abantu abangamviyo uYesu Kristu, behamba ngeentetho abakhuliswe ngazo, ngeemfundiso abakhule ngazo, ngaboyihlo umtyholi, ngabakaSathana, kwaye nithanda ukwenza intando yakhe. Ndiyaphinda, kwaye nithanda ukwenza intando yakhe. Yena
wayesisibulala mntu kwasekuqalekeni. Nenyaniso akayihoyanga ubani? uSathane. Njenganamhlanje abantu bangayifuni inyaniso. Ithi ke ngoku nina ningabakhe, nina abantu bangayifuni inyaniso, nina abantu baphikisa izwi lakhe, niyiphethe iBhayibhile njengabaFarisi. Nina abantu bathi hayi thina siyangeke siyenze le nto ayoyethu sazi uThixo njengabaFarisi. Ithi ningaboyihlo umtyholi ongayihoyanga inyaniso. Ithi kuba akananyani. Ithi nenyaniso akayihoyanga. Xa kuthethwa kushunyayelwa kuthiwa ayifunwa le, kodwa suka kho loo nto. Khona nto leyo akubuxoki obuthethayo, yinto yasecaweni yakho le, yinto yendlela yenu yapha caweni, ilahlekisene xa nkonzo yenu. Ube phofu uthatha into ebhalwe kule Bhayibhile le ndiphindana namhlanje sithi bayifaka amakhwapheni, bayinxibele isuti, bafaka amatayi ablue, banxibe iibhatyi zabo ezimaruni ezibomvu nezimhlophe nezikaki. Bangayifuni kodwa inyaniso. Ayibeka phandle uYesu Kristu. Wathi abantu abanjalo abangayiviyo intetho yakhe, abantu bonke abanjalo abaphikisa izwi likaThixo, abangamviyo, ngabantu abakhonza uSathana, abantu abangayifuni inyaniso, abantu abangenanyani, ngabantu abo abakhonza uSathana, babeka uSathana, bahlonela uSathana. Bona bahlonela lo uphikisa le ibhaliweyo, bahamba ngale ingabhalwanga. Bahlonela uSathana, yinkosi yabo, ngoba akananyani uSathana, akananyani uSathana. Abantu bathanda loo nto, bathanda ubuxoki, bayayithila inyaniso, bathanda ubumnyama, bakuthile kukhanya. OkunguYesu. uYesu Kristu ndibukhanyiselo lwehlabathi. Khanyiselo lehlabathi nguYesu Kristu. Nguye ovula ingqondo zabantu bayazi inyaniso. Nguye okukhanyisa ihlabathi wabasuse ebumnyameni. Abantu bahlele ebumnyameni bathi sekukhanyeni. Abantu bayathetha bathi hayi uYesu likhanyisele lehlabathi, ndim indlela, ndim ubomi, ndim inyaniso. Bayayithetha ngemilebe yabo, kodwa ukwenza babonakalisa ukuthi uYesu uyinkosi. Abayenzi intando yakhe, intando ebonakalisa ukuthi uYesu Kristu uyinkosi yabo. Abayenzi le into okanye izinto ezibona ukuthi uYesu uyinkosi, uYesu indlela, uyinyaniso. Inyaniso yile bangayifuniyo, kodwa bathi inkosi Yesu Kristu inyaniso. Ndithaphinda le nkosi bathi yobona xa bethetha kwinyaniso ngule nkosi onguSathana, ngoba benza ukuthanda kaSathana. If ube inkosi Yesu Kristu beyinyaniso, besitsho uYesu Kristu lo wafa wavuka, bebeza kwenza ukuthanda kwakhe okusezwini lakhe. Kodwa xa bephikisa besenza enye into engenye, cacela ukuthi le bathi yindlela bubomi inyaniso, yile nkosi enguSathana. Yile enguSathana, le bana bayikhahlelayo. uYesu indlela, ubomi, inyaniso. Le bayithethayo ngominemo yabo, wena ungayiva ngolo hlobo. Ngoba bekoti iBhayibhile nditshilo ndathi uSathana uzenza ingelosi yokukhanya. Uzenza ingelosi yokukhanya. Bayayithetha ngemilomo yabo, kodwa bathethi le inkosi ngoba entliziyweni zabo abayiminishi le nto, bethe ayisuki ezintliziyweni zabo, bethetha le inkosi eyafa yaphinda yavuka. Yenza ukuthetha kaSathana, bahamba ngemimiselo kaSathana, ngemiyelo kaSathana, baphinda khona bathi indlela nguYesu. Baphila impilo yabuxoki, bathi inyaniso nguYesu. Bathi bona banoYesu, babheke ezulwini. Elo zulu kuyiwa kulo leli likaSathana. Ababomi bathi bona bazaphila bungenaphakade. Yes, bazaphila, but bazophila in hell, not ezulwini. Abona bungenaphakade aba bazaphila, bazaphila esiwogweni. Bazaphila uba bungenaphakade, kodwa esiwogweni, not ezulwini. Hayi, yes, indlela ngobomi nguyinyaniso.